Wawazifumu lero ndabwera nkhani yake yokhuzana ndi mnyamata amene wamangidwa pa mulandu okupha mwana wa landlord ake. Mnyamata amene zina lake ndi Fela Enoji amachokera ku Nigeria ku Delta State. Mnyamata ameneyu ndi wokwatira, ali ndi mkazi ndi mwana, ndipo adali m'banja labwino, china chilichonse chinali bwino. Adali mnyamata amene amadziwa kuthamangitsa mafayilo, zimamuthekera ndithu. Ndakuti kumalo kumene amakhala landlord wake adalinso ndi mwana amene amatchedwa Ogibuka. Ogibuka ndi mtsikana amene ali pa skulu ku university. Ndikudapezeka kuti anthuwa adayamba kulumikizana mwanseri, mkazi wake wa Fela Enoji asakudziwa mpaka na chibwenzi chinayambika. Ndiye mwanayu amakhala ku skulu. Fela Enoji amachoka kwawo kumanamiza mkazi wake kuti ndipita ku business akakumana ndi Ogibuka. Ndi zimene ankapanga, ndi wakhala apanga zimenezi kwa nthawi yayitali. Ndakuti pa 7 August 2026 Fela Enoji adamuza Ogibuka uziwa chani tikumane, ndipo mkazi uja adavomereza. Adamuza kuti after class tikumana. Anali ndi malo awo amene amapita nthawi zonse ku guest house. Zotsatira zake Fela Enoji anabuka room, mkazi uja adapita. Ndakuti mu nthawi imene amapita mkazi ku guest house kuja akuliso padali mnyamata amene anamuona. Mnyamatayo adapanga ku chibwenzi ndi mtsikanayo, ndipo kwapezeka kuti atalowa mu guest house muja mnyamata ujaso adamulondola. Mnyamata uja adabukanso room yosogozana ndi room ya mtsikanayo. Zotsatira zake sindikudziwa kuti zinatha bwanji. Mnyamata uja anapanga zakezo ananyamuka kumapita. Ndakuti usiku wa pa 7 July Fela Enoji adanyamuka, adamuza mkazi wake ndikupita ku business, ndikabwera kumawa. Udali cha ma 5 adapita ku room kuja. Arafika ku room kuja adampeza mtsikana uja wamwalira. Zotsatira zake iye uja anabwerera, koma mu nthawi imene amabwerera iye uja adali wamantha, ankaoneka kuti china chake chalakwika. Ndi mwa nthawi zonse ku guest house kuja akamachokako amapatsa moni anthu apa reception, anthu ambiri akumudziwa, amayankhulana nawo, koma tsiku limeneli akuti iyeyu adangotuluka mapita. Zotsatira zake anthu aja analodabwa, kenako adamuyimisa, koma iye uja amakanika kuyankhula chifukwa chakuti zimene anaona zinali zinthu zoti samayembekezera. Zotsatira zake anthu aja anamuyimisa usapite kaye. Atapita kuona ku room adampeza Ogibuka wagona wamwalira. Zotsatira zake adayitana na apolisi. Apolisi anabwera, kenako adambofufuza zimakhala bwanji, koma amene amaonekera Fela Enoji ndi zakuti iyeyo zimene zisanapange, komabe panalibe umboni osimikiza kuti iyeyo sanapange. Zotsatira zake adamumanga pa mulandu okupha mtsikanayo. Kenako adamba kufufuza, anapita ku guest house kuja kukatenga mafureji akamera. Adapeza kuti mnyamata wina adapitanso ku room kuja. Panopa apolisiwo akusakasaka mnyamatayo, koma Fela Enoji ali mchirogosi chifukwa chakuti omuganizira oyamba ndi iyeyo. Mkazi wake atamva zimenezi wali banja latha, komanso alandlord anena kuti Fela Enoji ndi amene waphetsa mwana wawo. Ndakatuluka athana naye ndi zimene akamba. Panopa Fela Enoji ali mchirogosi pa mulandu umenewu, ndiponso apolisi akusakasaka munthu amene wapanga zimenezi, koma Fela Enoji sangamtuluse chifukwa chakuti sanamvenso mbali ya munthu winayo. Mwina nkutheka anatuma ndi iyeyu, ndakuyenera amve mbali zonse. Panopa akudikira. Ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga chakuti isakuduseni, komanso anthu amene mapanga michitidwe yoyipa mudziwe kuti tsiku limodzi zobisika zimaululika. Chisazo chimenechi iyeyu amapanga omabisira mkazi wake, koma lero mkazi wake waziwa china chilichonse. Akuluakulu pa dziko lapansi palibe chachisisi.